Saluri, beni benius a Furriadroxus Literarius. A su costau miu una cara nodia, non nc'est bisongiu de presentatzionis eis giai cumprendiu chini est. Saluri, beni beniu a Vittorio Sanna. Gratzias, beni agatau. Duncas Vittorio, Vittorio cumenti fui nendi una cara nodia a is spetadoris de sa televisioni, una boxi Crara po sa radiu, po is amantiosus de su Casteddu, ses tui chi fais bisai, ses tui chi candu ascurtaus sa radiu si fais bì cussu chi non bieus poita nc'est totu Si fatzu spramai puru si fais spramai puru dogna tanti, ma custu puru est bellu, totu custu fait parti de de custa de custas fatus, de custas vicendas chi chi t'ant portau a una intremesu de is cosas chi fais, poita depeis scì ca Vittorio no est sceti unu giornalista, est unu condudori, est unu maistu de iscola. Comente su perdusemini, in dogna logu m'agatas. Comente su perdusemini. Insoma, in cincuantacuatr'annus de vida nd'at cumbinau medas e totu bellas e S'urtima bella chi at aparixau est custu custu libru, in italianu est Leggende rossoblù, ma candu est lompiu mi dd'at giai bortau in sardu e m'at nau funt paristorias arrubias e asulas. Arrubias asulas, totu impari, totu atacau, sinò ca non funtzionat. Sinò ca non fait. Duncas, inghizaus a lestru Vittorio de custu libru, poita dd'as scritu, candu est nasciu, cali funt is arresonis chi t'ant portau a A scriri custu puru. Candu fatzu su traballu chi fatzu deu nci funt meda bortas de segretus chi ti tui podis impari cun cun is annus, chi non podis contai a is tifosus, chi funt cussus chi chi poi a sa fini a tui a cussus depint torrai a contu. E apu pentzau de contai insoru custas custus segretus in una parastoria, una storia chi chi podit essiri chi chi mi chi mi permitiat de podi de podi nai cosas chi candu funt sucedias non podemu nai non podemu nai poita nci fiant de mesu ateras personas chi poi si si podiant ofendi de cussu chi deu naramu, fiant e no e non tenemu gana de andai poi a che a u avocau po de de torrai contu de totu cussu chi naramu. Quindi mi seu inventau una storia in cui ponni in mesu custas cosas, contai custas cosas chi non podemu contai candu funt sucedias. Cumenti ddas apu contadas? Ddas apu contadas senza nai su nomini e su sanguinau de su de de chi fiat coinvoltu in custu e apu seu abarrau in su vagu, poita su su cronista non teniat prus memoria, quindi depiat fiat unu ormai beciu, noranta norantacuatr'annus, in su duemillacincuantaseti, chi fiat in unu ispidali e custus dus ricercadoris ddu ant a sperimentau una machina chi 'oliat torrai a costrui sa memoria. Quindi custu s'arregordat totu is cosas cumenti funt sucedias, nd'arregordat cussu chi 'olit, poi a sa fini si cumprendit in sa in sa storia, poita s'arregordat su nomini e sanguinau candu 'olit issu E ateras cosas candu funt cosas Candu s'acua est unu pagheddu trua. E intzandus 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 si ndi scarescit, fait a scarescidura E intzandus si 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 chistionat de s'aciapa s'aciapabocias, senza nai su nomini, de su giogadori 'e mesu, de su stocadori, de su de cussu chi su giogadori fait in mesu a su campu, ma senza nai su nomini de su giogadori o su nomini de s'allenadori o su nomini de su presidenti. Insoma, abarrat totu contau bei bei bei, ma senza nai su nomini. Cosas chi funt craras meda a Vittorio Sanna, ma creu chi fintzas a is amantiosus, a chini su Casteddu, de su Casteddu ant fatu una vida, apant cumprendiu ita as scritu. Nc'est calincunu chi is paginas ddas at. Giai totus ddu cumprendint o giai totus si cumprendint, cancunu no. Calincunu est prus traballosa a ddu a dd'arreconnosci poita funt funt contus, funt stròddius chi nosu ddus tzerriaus tròddius cussus chi funt chi meda bortas non funt non funt benius a foras E intzandus tocat tocat a arraxonai meda po cumprendi chi chi podit essi. E cussu est unu giogu chi totu chi totu somau fait prexei puru a su a su a su tifosu. Chi torrat a ligi su libru ci torrat, continuat a pentzai a cussu chi est sucediu. E infati non si scarescit subitu de cussu chi at chi at chi at ligiu. Su libru nascit poita nc'est sa professioni, tui ses una cara nodia de Videolina, una boxi de Radiolina, ma fintzas una firma de s'Unione Sarda, una vida propriu de impignu po su Casteddu, duncas nc'est fintzas una grandu passioni. Ma candu est inghitzada totu custu, totu custa custu custu impignu, custa presenza a su stadiu avatu 'e su Casteddu. Ma deu seu sempri stau unu chi giai de piticheddu mi praxiat a contai a contai is partidas, deu pigamu is figurinas, is pedinas de sa dama, totu cussu chi m'atressat in is manus e diventant giogadoris e contamu cussu cussu chi mi chi mi beniat in conca Mama m'at nau, m'at contau chi candu femu piciocheddu, candu femu piticheddu, po mi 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 fai per per po non mi fai fai burdellu o mi teniat in setziu in una cadira cun sa cun sa radio acanta e deu passamu oras e oras a ascurtai sa radio e segundu mei est nasciu in custa manera sa Vittoriu, sa primu radiocronaca chi as fatu? De su Casteddu? De su Casteddu. De su Casteddu in su norantatres. T'arregordas? Si, si, a Bologna Atalanta Casteddu, cincu a dus, cun Radice giai giai bogau, poita s'Unione Sarda su mengianu a Casteddu fiat beniu a foras Radice esonerato, issu no ddu sciera, seus andaus a Bologna poita si giogara in campo neutro e eus portau su giornali e issu ligiat su giornali Radice esonerato, ma cumenti nisciunu m'at nau nudda, est andau in panchina cumenti si nudda fessit sucediu e candu est acabada sa partida si dd'ant nau chi Ormai no no depiat abarrai. In su libru custu est contau, poita segundu cussu chi poi su presidenti iat nau cun is amigus, dd'iat agatau imbriagu e custa est sa raxoni. Ma bai circaddu de berus, funt cussus contus chi non podiast nai e chi ti narant po po apaxiai totu, po ti fai cumprendi sa manera in cui est nascia Una decisioni, unu provedimentu. As atobiau totu is giogadoris, nci nd'est unu chi t'est abarrau de prus in su coru, unu chi t'at. Ma nci ndi funt medas, no Medas, non fait unu sceti, non fait a. Cussu chi a sa fini est diventau acapiau a mei e deu acapiau a issu est Conti, po cussu gol chi apu contau cun su Napoli chi at fatu manera chi deu podessi connotu de prus e issu iat cumentzau a essi su capitanu de su Casteddu, cussu giogadori chi poi est abarrau e abarrau po sempri in su coru 'e sa genti e chi oi rapresentat su giogadori chi at giogau de prus cun su cun su Casteddu, su sa bandiera si narat, su stendardu cosa nosta. De sa scuadra. Ci ponis sempri passioni meda in sa cronaca, non trocis nudda a parri miu a sa professionalidadi, ses atentu, ses precisu, però ddi ponis meda anima, meda coru puru. Ti dd'arriconnoscint totus, pentzu chi t'ant cumplimentau puru po cumenti cumenti fais is cronacas. Ti capitat a bortas de de fortzai, de non ndi tenni gana, ma de depi comuncas abarrai in su rollu. Nci funt partidas chi ti faint dromiri, nci funt chi non fait a ddas castiai, e tocat a ddas contai su propriu. Custas funt is prus traballosas, poita Candu candu is cosas funt bellas de contai totu totu andat andat lisciu, candu invecis sa partida est lègia, a contai una partida lègia nci 'olit nci 'olit impegnu, tocat a abarrai ingunis a. a inventai is cosas, a fai cumprendi cussu chi sucedit su propriu, ti bessit gana de pigai e ndi andai a fai aturu, ma non ddu podis fai poita custu est su traballu cosa tua. Custu est su traballu cosa tua, ma unu de is abetus de unu traballu cumenti su tuu est cussu puru de apompiai sa genti cun s'origa in sa radiolina o sinuncas de fronti a una televisioni poita depint biri. Custu no est sempri facili, poita si sa si sa partida est andendi beni abarrant totus de fronti a sa televisioni, podis finzas abarrai citiu ca tanti dda castiant, ma chi sa partida cumenti fusti andendi tui non fait a dda bariai, ingunis nc'est s'impignu mannu de unu telecronista o radiocronista, poi su ruolu est giai su matessi, sceti ca a bortas in sa televisioni ti bint puru, bint puru sa partida, Ma inguni diaderus nci 'olit. Ma sa partida non dda cambias, eh, candu est lègia est lègia. Candu est lègia est lègia. Diventat lègia sa sa cronaca puru, eh, no est chi siat bella de ascurtai, se a sa fini. Depis contai sa beridadi. Eh, est aici. E intzandus funt funt is partidas in cui tui pigas a conca cumenti pigat a conca su Casteddu, cioè no praxit su Casteddu e no praxit tui, poita pentzant chi tui ses cussu chi est contendi mali sa sa partida, invece est sa partida chi est lègia e. Po nai ca a bortas pagas tui puru, pagat su Casteddu e Vittorio Sanna puru. Certu, est aici, seus una cosa una cosa sceti de su Casteddu. Torraus a su libru, depis sciri ca m'est capitau a mimi puru, traballendi in sa scola, de lompi Maestro, stiamo andando via, poita seis bessendi Abbiamo la presentazione di un libro, eh, non ti nau sa bidda, mancai foras de sa trasmissioni ti ddu nau, e dobbiamo andare, totus in agitazioni, poita depent, ei totu avolotaus, poita depent assisti a sa presentada de su libru Leggende rossoblù, c'è Vittorio Sanna, maestro. Gosu mannu fintzas in su pubblicu de is pipius, de is piciocheddus. Ma custa est sa cosa chi mi praxit de prus, poita eus fatu sessantacincu presentatzionis de luglio a oi, de e mi seu acatau chi piciocheddus nci funt pagus, ormai is piciocheddus funt funt imbriagaus de sa Juventus, de su Napoli, de s'Inter, de su Milan, Su Casteddu funt pagus, agatant in domu insoru babbu e mama chi cumentzant a ddus fai cumprendi chi su Casteddu est sa scuadra cosa nosta, est sa bandera de sa Sardegna, opuru andant a sighiri ateras scuadras. Mi fait prexeri candu agataus pipius inveci chi funt apassionaus e poita 'olit nai chi nc'est giai unu ricambiu po cussu chi at essi poi su Casteddu de crasi, de pustis, cussu chi depit benni. Contasì una calincuna de is presentadas, calincuna pregunta, calincuna cosa chi est acontessa chi non t'abetasta. Nd'as fatu medas, sessantacincu. Nd'apu fatu medas e meda funt funt m'ant m'ant mi funt praxias poita eus agatau sa spontaneidadi de sa genti, sa sa genti bera chi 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 teneus in Sardigna, s'ospitalidadi de sa de sa Sardigna. In medas localidadis nci ant ospitau in sa cantina cosa cosa loru, ant ant fatu su proceddu, ant fatu Cumenti capitat annus fait candu unu andat a biri sa partida e si portat sa pasta asciuta, su proceddu avatu, sa buttiglia 'e su binu. E eus chistionau de Casteddu e poi seus abarraus impari a chistionai de Casteddu dopu sa presentazioni a sa propriu manera, cumenti si fadiat una 'orta. E segundu mei tocat a agatai un'atera 'orta custa spontaneidadi, custa semplicidadi e dda depint cumprendi is giogadoris puru de su Casteddu. Prima nci ndi fiant giogadoris chi andànt a papai su proceddu impari a is tifosus, s'organizànt. Oi est prus pagu custu e segundu mei est una cosa sbagliada, poita su giogadori de su Casteddu depit cumprendi chi su tifosu de su Casteddu est genti chi 'olit essi cunsiderada, est genti chi ti ti oberrit sa domu, chi impari a sa fotografia 'e su Papa tenit su cussa de Gigi Riva, insoma, segundu mei est una cosa chi depint cumprendi totus, poita sinuncas no no nc'est cussu chi naramu prima, su tifosu de crasi, de pustis crasi. Strogasì mellus custu cuncetu, cantu ita totu est acontessiu de Gigi Riva, una semidivinidadi, giai divinidadi po po is po is sardus, a. A is atletas de imoi. De is presentatzionis nosus fadeus a biri sempri unu filmau, eus fatu biri sempri unu filmau chi fiat cussu de is gol de Gigi Riva, impari a sa cantzoni de Piero Marras, candu Gigi Riva at a torrai. E eus spiegau chi Piero candu at scritu sa cantzoni non dd'at scrita po po su palloni, dd'at iscrita po po sa Sardigna, in su in su bisu cosa sua, candu Gigi Riva at a torrai totus is sardus depiant essi prontus a essi unius, a essi totus impari prontus a ndi bessiri de sa serie B e arribbai in serie A e oi fait cumprendi chi s'unificadori chi est stetiu Gigi Riva po su palloni est unu unificadori chi a su mancus arribessit po unificai sa Sardigna o is sardus e fai in sa manera chi is sardus poi si ndi scidint e cumentzint a essi issus a totu atoris de sa vida cosa insoru. Duncas ligeus unu libru chi est impai unu contu de importu po cantu pertocat sa storia de su sport de su calciu in Sardigna, una funt paginas de istoria Però nc'est atru puru, duncas, tocat andai a marrai unu pagheddu e ndi pigaus fintzas messàgius, messàgius de importu po sa vida e sa sociedadi sociedadi di oi. Arregordaus che su traballu sighit dì dì po dì e lompeus a su Casteddu de su duamilla e dexesseti, Vittoriu, ita ita ndi pentzas, cali est su parri cosa tua, cumenti seus andendi? Immoi mellus de prima. S'annu passau si andat beni poita nci fiant tres cuatru scuadras chi non fiant a s'artezza de sa situatzioni e seus abarraus a sèbiu po po meda mesis senza depi pentzai meda. Eus pigau scutulladas a dereta e a manca però femus a sa fini sempri in zonas trancuillas. Cust'annu is cosas funt non funt a sa propriu manera e candu eus cambiau allenadori calincuna cosa in prus s'est biu, cioè eus fatu prus puntus, eus bintu in campus in cui non fiat non fiat aici aici facili binci e eus fatu custus puntus chi serbint po po si salvai. Spereus chi immoi su presidenti ponit manu in buciaca poita Custa scuadra est stada fata cun arrespendi meda, segundu mei. Tocat a pigai a su mancu tres cuatru giogadoris chi potzant agiudai sa scuadra a andai mellus e andai prus serena de innoi a sa fini de su campionau. Duncas at a tocai a intervenni immoi totu. Segundu mei dus o tres giogadoris de cussus chi podint agiudai funt funt de pigai, poita no est totu crupa de Rastelli su fatu chi non non s'arrannesciat a binci, est chi nci fiant giogadoris chi non fadiat a ddus fai giogai po giogai in cussa manera, tant'est berus chi candu est arribau Lopez at cambiau su modu de giogai, at postu tres difensoris, tres cuncorda giogus, cumenti ddus zerriu deu, in po po in difesa, inveci che cuatru cun dus chi fiant unu unu a manca e un'atru a dereta po po spingi, at preferiu tres cuncorda giogus impari, at mesu at postu calincunu giogadori in mesu de mesu in prus e aici sa scuadra est abarrada prus prus forti, prus acanta, si funt agiudaus de prus. Su fatu chi Lopez siat stètiu giai allenadori dd'at agiudau, a parri miu. Agiudat po po una cosa chi chi deu chi deu pentzu. Su Casteddu fintzas a pagu tempus fait teniat sempri cuatru cincu giogadoris, fortzis su presidenti puru, chi ci teniant e cumprendiant Ita 'olit nai essi essi giogadori de su Casteddu, che no est sceti essi giogadori de una impresa de traballu in cui tui fas su dinai e donas su spetaculu in cambiu, no est aici, in su Casteddu c'est bisongiu anche de calincunu chi fetzat a cumprendi chi ci ponit coru in cussu chi fait, chi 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 ci ponit passioni, no no podit essi sceti unu chi benit a traballai Puru si traballat beni e poi pigat si ndi andat Chi ses biu ses biu, no no est aici, nosu ci teneus a tenni una scuadra in cui ci ci funt giogadoris chi s'apassionant po sa maglia e ci tenint a sa maglia, guai se tui portas a domu tua unu, ddu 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 cumbidas e cussu mostrat candu ses cumbidendi chi no chi no ddu praxit cussu chi tui ses donendi a insoru. Tui impari a su traballu chi fais dd'ollas o no dd'ollas, ses finzas unu storicu de custa scuadra. Nara su chi bois, frima ti aundi bois, non. Presidenza Cellino. Nd'ant scritu meda, nd'ant nau medas, nd'eus nau In su libru si chistionat meda de de Cellino, Cellino est cussu chi a sa fini totu is contus nd'at fatu de dogna manera, Issu est unu de cussus de cui si Argumentus ti nd'at donau, dai. Fiat una miniera, dogna dì nd'at donau. Issu at fatu su dinai cun su Casteddu, poita po issu fiat s'impresa cosa sua. At fatu su dinai però ci poniat coru puru. No no fiat No teniat animu candu depiat tratai cun sa genti, fiat e cussu chi a sa fini non andat beni, sa manera in cui tratat sa genti cun cui cun cui traballat. Issu issu at sempri nau, cussus funt is dipendentis, e ddus dongu su dinai e mi depint donai su cussu chi deu domandu. E totu totu s'aturu non c'intrat nudda. E candu ddus depiat poi licenziai, no est chi ddus castiat a carronis, cioè A sa fini, e ingunis fortzis calincuna cosa fata mellus dda podiat fai, cioè meda bortas po po fai a cumprendi o po po tenni arraxoni at contau cosas su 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 sa persona o su s'omini chi no andat beni, chi ddu sbregungiat, issu iat fatu aici, e cussu a mei non praxiat poita s'arrispetu prima de totu. E inguni Massimo puru. Però cumenti imprendidori nudda de nai, eh, issu at fatu su dinai, at manteniu su Casteddu. Deu inguni mi 'orei a si nai una cosa chi no est de totus, po su bonu e su prus cun su calcio, cun su sport si perdit, s'imprendidori perdit o comunque guadangiat. S'imbriagat, s'imbriagat, est unu chi s'imbriagat, poita candu tui cumentzas a andai sempri in televisioni, ti considerant totu, nc'est genti chi fait su dinai, tenit impresas mannas Però non ddus connoscit nisciunus, cioè se non fessit po sa Juventus, Agnelli si fiat sceti po sa Fiat, chi ddu connosciat. Su palloni, su sport, ti permitit de essi connotu meda de prus de unu storicu, de un'imprendidori, de ita ndi sciu, Permaflex, matarafus Tui ddu connoscis cussu sa Permaflex? No, eppuru est unu chi at fatu unu sciacu mannu de dinai, ma non ddu connoscis. Candu custus si cumentzant a intrai in su mundu de sa bòcia e cumentzant a andai in televisioni, a ddus connosci poi in sa 'ia, candu ddus atressas in sa 'ia a firmai autografus, s'imbriagant, s'amàchiant po su palloni. E funt cussus chi poi ant fatu su passu prus longu de sa camba Andendi a fai dannus, ant spendiu de prus de cussu chi podiant spendi. Cellino de cussu invece at cumprendiu subitu chi issu podiat fai dinai cun su palloni, tant'est berus chi candu poi is sociedadis funt diventadas sociedadis per azionis, su primu a cumentzai a fai est stetiu issu. In su norantacincu at cumentzau cun Trapattoni Sa faci de Trapattoni me is pullmans, sa campagna abbonamentu fata cun Aldo, Giovanni e Giacomo, cioè at presentau, at cumentzau a traballai po su stadiu e cussu chi at cumprendiu cun su palloni podiat fai su dinai, tanti at mollau is ateras aziendas e at sighiu, at impunau conca a su calciu in manera, su fatu chi a unu certu puntu siat bessiu de mesu de cumenti dda si bia Chi apat lassau, chi apat bendiu. Ma issu, issu at bendiu però poita ormai non ddu lassant prus fai nudda eh. Fura. Ormai, cioè cussu. Fut finiu su tempus. Immoi, immoi cussu chi nant immoi su Sardegna, sa Sardigna Arena, su est su propriu de is arenas, dd'ant smontau, torrau a montai, fatu beni, poita fiat fatu beni sa prima 'orta puru Sceti chi candu dd'at fata Cellino dogna cosa chi fadiat ci fiat u dannu, domandant de. ponni atras cosas, e issu barrosu cument'est, no est chi abarrat ingunis a arraxonai cun chi ddus ddu domandat custu, ddus mandat cussa a a pasci e custa cosa si dd'ant fata pagai, custu custu est su chi pentzu deu, segundu mei si dd'ant fata pagai poita fiat barrosu, tentat de fai is cosas candu non si podiant fai in is tempus in cui issu issu narat si depiant fai. E a sa fini issu narat, seu fadendi una cosa bona, ci seu ponendi su dinai deu, poita mi depeis, non non mi ddu depeis fai fai. E intzandus segundu mei at fortzau sa manu, e fortzendi sa manu. At incracau unu pagheddu tropu. E poi at pistau is peis a genti chi fiat mellus no pistai is peis. Apu cumprendiu. Seus incarrerendi conca a sa serrada de custa puntada de trasmiss de Furriadroxus Literarius. Deu bolei serrai cun d'unu cun d'una figura chi est de importu, est stetia un'atra bandera po po su Casteddu e po sa Sardigna, Conti, chi t'acumpangiat puru, non creu giai sempri. Nosu nosu seus acapiaus, s'atra dì seus donaus is augurius po s'annu nou, seus acapiaus poita candu s'at a chistionai de Conti at a benni a foras sempri cussa cussa radiocronaca in cui issu at segnau su norantacinchesimu e candu s'at a chistionai de Vittorio Sanna totus ant a arregordai su gol de Conti a su norantacinchesimu. Ma ti parit sardu cant'e is sardus? Issu est sardu cant'e is sardus poita s'est innamorau de sa Sardegna e fortzis prus de is sardus, cumenti at fatu Riva, cioè unu cumenti a Riva chi candu at bintu su scudettu est andau a nai seu cuntentu poita aici in s'Italia no si pentzat chi is sardus funt totus bandidus e pastoris, e Conti est unu atru de cussus, est unu atru de cussus chi at cumprendiu innui at tressau e at cumprendiu cumenti fai po essi po essi po essi sardu e issu est sardu, est sardu, est nasciu a Nettuno però bastat a biri is partidas candu giogat cun sa Roma, po issu sa Roma fiat una scuadra cumenti is atras e candu depiat segnai non ci non si podiat certu a prangi, eppuru ci ci fiat su babbu chi fiat dirigenti e poi ci fiat su babbu chi fiat dirigenti de su de sa Roma Ma a issu non ddi portat nudda de cussu, issu giogat po su Casteddu, po su Casteddu e bastat. E prus sardu de de meda sardus chi a sa fini no ant cumprendiu cantu cantu ballit sa sa s'immagini de su Casteddu, poita tui custa cosa dda cumprendis sceti candu cumentzas a andai a agatai genti chi chi sunfrit. Deu dd'apu cumprendiu subitu poita cun sa Coppa Uefa Seu atressau prima in Belgio cun totu is minaroris partius corant'annus prima chi ant chi a s'initziu fiant biviant me is barracas e prangiant, nci fiat su stadiu totu genti chi prangiat a biri su Casteddu poi a ddu bi binci a bi binci su Casteddu contra a cussus chi ddus ant trataus cumenti ddus ant trataus Emigraus. E ingui si cumprendit chi no chi no est sceti una scuadra 'e palloni, no est sceti una scuadra chi currit avatu a bòcia, ses tui a totu, est sa Sardegna, est s'immagini tua, est s'identidadi tua. E si tui cumprendis custu, cumprendis sa diferenza chi esistit tra tifai una scuadra chi bincit e tifai una scuadra chi podit puru perdi, ma est sa tua. Torraus gràtzias a Vittorio Sanna po sa presèntzia e beniu ancora, seus ancora in dis de festa, ma Vittorio at acetau su matessi su cumbidu e calau innoi a Carbònia a fai custa trasmissioni e ddu torraus gràtzias fintzas po is fueddus chi at impignau In custa trasmissioni no at fueddau, comenti eis pòtziu intendi, comenti eis pòtziu ascurtai, sceti de sport, no at fueddau sceti de palloni o de atletas. Fintzas custa serrada at essi de torrai a ascurtai. In is interis nosu s'arremonaus Leggende Rossoblù de Vittorio Sanna, dd'agatais ancora in is librerias, comente atras òperas si podint comporai fintzas in sa retza internet, duncas circheddu Vittorio Sanna, si ddu nau un'atra borta ma Est unu nòmini e unu sanguanau nodiu, Leggende rossoblù. Eh? Custu est su tìtulu, ma a nosu praxit a arremonai fintzas in sardu, Paristòrias arrùbias asulas. Totu atacau, poita sennò ca su maistu mi curregit e nd'abarru mali. Vittorio, gràtzias meda, gràtzias de essi benniu a Furriadroxus Literàrius. E unu saludu a totus. De parti mia puru. Forza Casteddu. Adiosu.